jewe aha mwama muri ko muragwanira ubukuru bw'igihugu je ndababwirana itegure ejo nimwe muzoba mukuru w'igihugu none iyo migenzo mufise mwebwe mwoshaka kwa mukuru w'igihugu ko bunda bifitemwe uburambe bunda bifitemwe uburambe tuvugana ukuri ngababa batamba baratwaye igihugu barakize none sigo umutamba ntibantunganya na domisiyano barabizi je ndabona abantu batatabiza wewe imigenzo nkubonamwo wewe umukuru w'igihugu banzu uhinduke n'abashaka umukuru w'igihugu hinduka jari ari ibibazo n'abandiko ndabaza je mbwira umuntu w'ikinebwe yanka gukora afise uri kwaramukoresha yokora yikoresha tavugana ukuri ubwo bunebwe bwanyu aha mwebwe mwe umukuru w'igihugu ntuzoca uryama amasaha 36 ku 28 atari umwe gutegeka urinda uryama uno munsi utegekwa hariho abahora banshira iminsi ngo none hajya ngo azogira impanda igira kabiri bakabigira nk'irigara gose ngo ntibikunda maranje avuga ntimbeko mutimvira ko nzopfa ejo urumva biyumvira manda ntibazi yuko Imana ishobora kuba yavuze ko ejo ariho nzorangiza ni wijya ahubwo ingene uzosubiriza ugata umwanya neva uwo mwanya utanuwiki ndabwire va hasi dukore iga kuba umukuru w'igihugu none wicaye je mbwira wicaye uzoba umukuru w'igihugu wahe wo kwica igihugu gusa uri umusuma uzoba umukuru w'igihugu wahe gube se barundi uri umusuma wiba abana